Hello Karbi Anglong, welcome to my another video. Pini a-video nangkevanpi lake Karbi Anglong along pen nongnam kachethang klong actress abarim Chunmunika Katharpi. Alangli koso a-film si kacheparjan chengma lapen alangli kacheparjan tangson ko-an doma laso aputhak le pini chethan damlonang. To tangte a-video le pangcheng pon-iklonang. Chunmunika Katharpi, alangli kacheparjan cheng lapen alangli kacheparjan tang aphai ke lahai helo. Number 1 lake Tengne Un-e. Tengne Un-e a-film along lo alangli kacheparjan dun chenglo. Lapen komatne korte ingjir atum jongsi labangso film kelang onglelang atum dolang pulo tangte YouTube along humri dam-iknon. Puthot number 2 le damthulonang. Number 2 lake Lamchak. Labangso film ta nanglitum kelang longlelang atum dolang pulo tangte YouTube along humri dam-iknon. Puthot ako number 3 le damthulonang. Number 3 lake Karon. Labangso film ta nanglitum kelang longlelang atum dolang pulo tangte YouTube along humri dam-iknon. Puthot number 4 le damthulonang. Number 4 lake Kanghon Amekkri 2. Labangso film ta nanglitum kelang longlelang atum dolang pulo tangte YouTube along humri dam-iknon. Lahai henlo alangli kacheparjan tang a-film aphai lo. Lasi labangso video jongsi kopine kechokche kelele do pulo tangte nanglitum nangdi apo pusi ning chethelo. Pini a-video ke la-an le ington pon-ikkoknang. Next video along le chetongthunang de ho, kardom.